podcast. Le livre de la jungle de Rudyard Kipling, adapté par Muse d'Albret. Aujourd'hui, Mowgli parmi les singes. Les années ont passé. Mowgli, le petit homme, est âgé d'environ 7 ans. Je dis environ, car ni la jungle, ni ses habitants sauvages, ni l'Inde elle-même ne semblent se soucier de marquer le temps qui s'écoule. Les uns, lorsqu'ils savent compter, comptent par lune, par saison ou par pluie. Les autres disent tout simplement « c'était à la dernière lune » ou, lorsque l'aventure est très ancienne, « cette histoire est arrivée il y a beaucoup de pluie », de telle sorte qu'il est difficile de nous contredire si nous assurons que Mowgli la grenouille a ces jours-ci 7 ans. 7 ans, l'âge de raison, c'est-à-dire celui des sottises, comme vous l'allez voir tout à l'heure. Balou! Ours Balou! Tu es en retard, petit frère. J'avais chaud. Je suis allé me baigner. Dans la mare? Non, dans la Vaigunga. Ne t'ai-je pas interdit d'aller seul jusqu'à la rivière? J'ai lancé le cri de chasse de l'étranger. Oh, tête de bois! Tiens! Tu m'as cogné, Balou. Tu m'as encore cogné. Tu cognes toujours. C'est pour te faire entrer cette idée dans la tête. On ne demande permission de chasser sur un territoire étranger que pour la faim, et non pour le plaisir. Je ne chassais pas. Justement, ta demande était une tromperie. Tu ne voulais pas chasser, mais tu troublais la chasse d'autrui, et sans raison. Ta baignade n'était pas une nécessité. Si je ne peux plus me baigner maintenant quand il me plaît. Ton plaisir est ton plaisir, mais la nécessité, c'est la loi. Ah, la loi! La loi! Mowgli! Laisse-moi! Tu m'as battu. Mais c'est pour ton bien, ma petite grenouille. Ça m'est égal. Je jouerai plus avec toi. Tu n'es qu'un vieil ours mal léché. Où vas-tu, Mowgli? Une brute! Ah, il est encore grimpé dans un arbre. Oui, une brute! Et voilà. Voilà ce qu'il en coûte d'enseigner la loi à un petit homme. Bonne chasse, Balou. Bonne chasse, Bagheera. Mowgli est fâché. J'ai entendu. J'ai beau l'enseigner, il ne prend de la loi que ce qu'il veut. Pense comme il est petit. Y a-t-il quelque chose dans la jungle de trop petit pour être tué? C'est pourquoi je le mets en garde. Et c'est pourquoi je le corrige. Oh, très doucement, lorsqu'il oublie. Doucement. Avec tes grosses pattes. J'aime mieux le voir meurtri de la tête aux pieds par moi, qu'il aime, que mes aventures lui survenir à cause de son ignorance. Je suis en train de lui apprendre les maîtres mots, appelés à le protéger auprès des oiseaux, du peuple serpent et de tout ce qui chasse sur 4 pieds. Il peut maintenant se réclamer de toute la jungle, s'il veut seulement se rappeler les mots. Je vais l'appeler pour qu'il te les dise, s'il est disposé. Oh, Mowgli! Viens, petit frère! Non, je ne viendrai pas. Tu m'as battu. Ma tête sonne comme un arbre à frelons. Tu ne viendras pas, Mowgli. Même pas pour moi. Pour toi, si, Bagheera. Mais pas pour ce vieil ours. Peu importe. Viens! Répète à Bagheera les maîtres mots que je t'ai enseignés durant cette lune. Les maîtres mots pour quel peuple? La jungle a beaucoup de langues et moi je les connais toutes. Allons, Mowgli, grand savant. Dis le mot pour les peuples chasseurs. Nous sommes du même sang, vous et moi. Bien. Maintenant, pour les oiseaux. Nous sommes du même sang, vous et moi. Maintenant, pour le peuple serpent. Nous sommes du même sang, vous et moi. Bien. Tu vois, Bagheera, je sais mes leçons. Je n'ai pas besoin qu'on me cogne. Ainsi, Bagheera, notre petit homme se trouve maintenant garanti contre tous accidents possibles. Ni serpent, ni oiseau, ni bête à 4 pieds ne lui feront de mal.
Personne n'est donc à craindre. Sauf ceux de sa propre tribu. Moi aussi, j'aurai une tribu à moi. Une tribu à conduire à travers les branches, toute la journée. Mais quelle est cette nouvelle folie? Petit songeur de chimère. Oui, une tribu. Et pour jeter des branches et de la crotte au vieux Balou. Ils me l'ont promis. Oh, tu m'as cogné, tu m'as encore cogné. Molly, tu as parlé au Bandarlog, le peuple singe. Il m'a battu, Bagheera. Balou m'a battu. Oh, tes yeux sont durs, Bagheera. Ils sont durs comme des pierres vertes. Tu as frayé avec le peuple singe, les singes gris, le peuple sans loi. C'est une grande honte, Mowgli. Quand cela est-il arrivé? Ce matin, au jour levé, Balou m'avait meurtri la tête. Je suis parti. Et les singes gris sont descendus des arbres pour s'apitoyer sur moi. La pitié du peuple singe. Et alors, petit homme? Alors ils m'ont donné des noix et tout plein de bonnes choses à manger. Ils m'ont emporté dans leurs bras jusqu'au sommet des arbres pour me dire que j'étais leur frère par le sang. Sauf que je n'avais pas de queue. Et qu'un jour, je serai leur chef. Ils n'ont pas de chef, ils mentent. Ils ont toujours menti. Ils ont été très bons et m'ont prié de revenir. Mais pourquoi ne m'a-t-on jamais mené chez le peuple singe? Ils se tiennent sur leurs pieds comme moi. Ils ne cognent pas avec de grosses pattes, eux. Ils jouent toute la journée? Non, laissez-moi. Vilain Balou, je veux retourner avec eux. Écoute, petit homme. Je t'ai appris la loi pour tous les peuples de la jungle, sauf pour le peuple singe qui vit dans les arbres. Ils n'ont pas de loi. Ils n'ont pas de chef. Ils n'ont pas de mémoire. Ils se vantent et jacassent. Ils se donnent pour un grand peuple prêt à faire de grandes choses. Mais la chute d'une noix suffit à détourner leurs idées. Ils rient et tout est oublié. Nous, de la jungle, nous n'avons aucun rapport avec eux. Nous ne buvons pas où boivent les singes. Nous ne chassons pas là où ils chassent. Nous ne mourrons pas là où ils meurent. N'as-tu jamais jusqu'à ce jour entendu parler des Bandarlog? Non. Le peuple de la jungle a banni leur nom de sa bouche. Ils sont nombreux, méchants, malpropres, sans pudeur. Et nous les ignorons. Même lorsqu'ils nous jettent des noix et du bois mort sur la tête. Le peuple singe est interdit. Souviens-t'en, petit homme. Interdit. Nous sommes un grand peuple. Un peuple extraordinaire. Nous sommes les plus grands peuples de la jungle. Et sages. Intelligents. Nous allons faire quelque chose de sublime. Quoi? Je ne sais pas. Joie. Quoi? Rien. Nous sommes intelligents. Nous sommes tous des chefs. Qu'est-ce qu'on fait? On joue? Il faut nous emparer du petit homme. Petit homme? Tiens, pourquoi? Je ne sais plus. J'ai oublié. Nous oublions tout. Nous sommes le peuple le plus sage de la jungle. Suivons le petit homme. Suivons. Pourquoi? Pour jouer. Répétons pour ne pas oublier. Le petit homme. Le petit homme. Silence. Silence. Le petit homme. Le petit homme. Ils sont là, la panthère, l'ours au pied de l'arbre. Ils dorment avec le petit homme. Le petit homme. Doucement. Ne pas réveiller la panthère. Ne pas réveiller l'ours. Par les bras et par les pieds. Doucement. Évite. Un silence. Nous le tenons. Il est à nous. Emportons-le par le chemin des arbres. Par le chemin des arbres. Je ne peux pas les suivre. Les branches cassent sous mon bras. Vite, courons. Nous pouvons encore les rattraper. À cette allure, tu ne forcerais pas une vache blessée. Mais que faire? Que faire? Assieds-toi et réfléchis, docteur de la loi.
Ce n'est pas le moment de leur donner la chasse. Ils pourraient le laisser tomber si nous les serrions de trop près. Ah là, oh, ils l'ont peut-être laissé tomber déjà. Qui peut se fier aux bandarlogues? Qu'on me mette des chauves-souris mortes sur la tête, qu'on me roule dans les ruches des abeilles sauvages pour que j'y sois piqué à mort, car je suis le plus misérable des ours. Oh là! Balou, tu es stupide. Et tu manques de dignité. Que penserait la jungle si moi, la panthère noire, je me roulais en boule comme Saï le porc-épic pour me mettre à hurler? Et je me moque bien de ce que pense la jungle. Mowgli est peut-être mort à l'heure qu'il est. À moins qu'il ne le laisse tomber des branches, je n'ai pas peur pour le petit homme. Il est sage. Il sait des choses. Mais il est au pouvoir des bandarlogues. Et parce qu'ils vivent dans les arbres, il ne redoute personne parmi nous. Oh, vieux fou que je suis! C'est vrai, ce que dit Hati l'éléphant. À chacun sa crainte. Et eux, les bandarlogues, ils craignent quelque chose. Ils craignent Kaa, le serpent python du rocher. Le murmure seul de son nom les glace jusqu'au bout de leur méchante queue. Allons trouver Kaa. Et que fera-t-il pour nous? Il n'est pas de notre race. Et il a des yeux. Ah, il a les yeux les plus funestes. Il est aussi vieux que rusé. Et il a toujours faim. Promets-lui beaucoup de chèvres. À nous deux, vieux chasseurs, nous lui ferons entendre raison. Allons le trouver. Tout le peuple de la jungle nous admire. Qui nous admire, n'est-ce pas, petit homme? Cette façon de voyager me met le cœur entre les dents. Nous sautons d'un arbre à l'autre. On lâche le petit homme. Pourquoi? Pour jouer? Oh oui, balançons-le. Allez, 1, 2. Qu'est-ce qui vient après 2? Oh, je ne sais pas, je suis trop intelligent. Filons. Avec le petit homme. Bien sûr. Nous volons comme les oiseaux. Et Il faut que je me tire de leur patte. Faut avertir Bagheera. Avertir Balou. Mais comment? Oh, je ne peux pas me repérer au sol. Je ne vois que le dessus des branches. Le ciel. Seulement le ciel. Mais quel secours attendre du ciel? Le vautour. Chil le vautour. Nous sommes du même sang, toi et moi. Relève ma trace, Chil. Relève ma trace. Préviens Balou de la tribu des loups de Sion et Bagheera du rocher du conseil. Au nom de qui, frère? Au nom de Mowgli la grenouille, le petit homme. Relève ma trace, Chil le vautour. Compris, petit frère. Je veille. Doucement, Bagheera, doucement. Voici Kaa. Attention, il est un peu myope et très prompt à l'attaque. Bonne chasse, Kaa. Bonne chasse à tous. Oh, Balou, que fais-tu ici? Bonne chasse, Bagheera. L'un de nous au moins a besoin de manger. A-t-on vent de gibier sur pied? Je suis aussi vide qu'un puits à sec. Nous sommes en train de chasser. Permettez-moi de me joindre à vous. Un coup de patte de plus ou de moins n'est rien pour vous autres, alors que moi, il me faut attendre des jours dans un sentier et grimper la moitié d'une nuit pour le maigre hasard d'un jeune singe. Les arbres ne sont plus ce qu'ils étaient dans ma jeunesse. Tous rameaux pourris et branches sèches. Il se peut que ton grand poids y soit pour quelque chose. Ouais, je suis d'une jolie longueur. J'ai failli de bien près tomber lors de ma dernière prise. Bien près, en vérité. Et en glissant,
J'ai réveillé les bandarlogues qui m'ont donné les plus vilains noms. Cul-de-jatte, ver de terre jaune. M'ont-ils appelé comme ça? C'était quelque chose de la sorte. Mais nous n'y avons pas prêté attention, ils disent n'importe quoi. Même, par exemple, que tu as perdu tes dents. Et que tu n'oses affronter rien de plus gros qu'un chevreau. Parce que... Vraiment, ces bandarlogues n'ont aucune pudeur. Parce que tu crains les cornets des boucs. Ce sont les bandarlogues que nous suivons en ce moment. Sans doute alors que ce n'est point une petite affaire qui met deux chasseurs tels que vous sur la piste des bandarlogues. Voici l'affaire, car ces voleurs de noix ont emporté notre petit homme, dont tu as peut-être ouï parler. J'ai entendu raconter par Saï, le porc-épic, qu'une sorte d'homme était entré dans un clan de loups, mais je ne l'ai pas cru. Saï est plein d'histoires à moitié entendues et très mal répétées. Eh bien, c'est vrai. Il s'agit d'un petit homme comme on n'en a jamais vu. Le meilleur, le plus sage et le plus hardi des petits hommes. De plus, nous l'aimons, car... Bref, notre petit homme est entre les mains des bandarlogues. Et nous savons que de tout le peuple de la jungle, Kaa est le seul qu'il redoute. Je suis le seul qu'il redoute, oui. Ils m'ont appelé aussi Poisson jaune, n'est-ce pas? Ver de terre, et bien d'autres choses que je ne puis répéter par pudeur. Ils ont besoin qu'on leur apprenne à parler de leur maître. Où sont-ils allés avec le petit? La jungle seule le sait. Ici, en haut. Chil! Regardez en l'air, Balou. Chil le vautour. Avais-tu, Chil? J'ai vu Mowgli parmi les bandarlogues. Il m'a prié de vous le dire. Les bandarlogues l'ont emmené au-delà de la rivière, à la cité des singes, aux grottes froides. J'ai dit aux chauves-souris de veiller pendant les heures obscures. Voilà mon message. Bonne chasse, vous tous, en bas. Pleine gorge et profond sommeil. Chil, je me souviendrai de toi lors de ma prochaine prise. Oh, le meilleur des vautours. Ce n'est rien. L'enfant avait le maître mot, je ne pouvais pas moins. Il n'a rien oublié. Si jeune, et se souvenir du maître mot, même de celui des oiseaux. Tu lui avais enfoncé assez durement dans la tête. Mais nous sommes contents de lui. Et maintenant, il nous faut aller aux grottes froides. Oui. Oh, c'est un voyage d'une demi-nuit, à toute allure. J'irai aussi vite que je pourrai. Nous ne t'attendrons pas. Suis-nous seulement. Il nous faut filer d'un pied lest, Kaa et moi. Avec ou sans pied, je me tiendrai de pair avec toi sur tes quatre. Allez devant, je vous suis de mon mieux. Allez, allez, partez! Nous sommes le plus grand peuple de la jungle. C'est ici votre gîte? Nous n'avons pas de gîte. Nous habitons partout. Nous n'habitons nulle part. Qui a taillé et entassé ces pierres les unes sur les autres? J'ai encore jamais vu ça. C'est une ville morte. Est-ce vous qui l'avez construite? Nous construire? Nous sommes trop intelligents pour ça. Nous y voilà, Bagheera. Le peuple méprisable est nombreux. La bataille sera rude. Pour toi, oui. Je vais gravir le mur de l'ouest et fondre sur eux. À la faveur du sol en pente, ils ne se jetteront pas sur mon dos à moi, malgré leur nombre. Mais toi, Bagheera... Je sais. Tant pis. Il faut faire ce qu'on peut. Quand ce nuage couvrira la lune, j'irai vers la terrasse. Ils ont l'air d'y tenir une sorte de conseil au sujet de l'enfant. Bonne chasse, Bagheera. Bonne chasse. Kaa. Écoute-nous, petit homme. Puisque tu es à même de rapporter nos paroles au peuple de la jungle, afin qu'il nous remarque dans l'avenir, nous te dirons tout ce qui concerne nos excellentes personnes.
Bagheera! Il n'y en a qu'un! Il est tout seul! Tuez-le! C'est Bagheera! La panthère noire! À mort! À mort! Emmenez le petit homme! Jetez-le dans la maison sans porte! Parle-toi! Parle-toi, crevé! Laisse-moi! Reste ici, petit homme, jusqu'à ce que nous ayons tué ton ami! Plus tard, nous reviendrons jouer avec toi! Sans nous, tu ne peux pas sortir de cette trappe! Balou doit suivre de près. Bagheera ne serait pas là sans renfort. Bagheera! Au réservoir, Bagheera! Gagne les citernes, il y a de l'eau! Gagne les citernes! Et plonge! Plonge, Bagheera! Et voici, Bagheera! Je grimpe! Je monte! Aïe! Les pierres glissent sous mes pieds! Attendez! J'arrive! Oh, très infâme banderlogue! Aïe! C'est Balou! C'est Balou! Il est tout seul! À mort! Tuez-le! C'est Kara! Le serpent Python. Fuyez, fuyez! Fuyons, fuyons. Chut! Restez! Balou! Balou! Oui. Remonte le petit. Là, dans la maison, on doit crever, oui. Remonte le petit homme avant qu'il ne nous attaque de nouveau. Ils ne bougeront pas jusqu'à ce que je leur commande. Chut. Je ne pouvais pas venir plus tôt, Bagheera. J'ai fait le plus vite que j'ai pu. Es-tu blessé? Je ne suis pas sûr qu'il ne m'ait pas taillé en 100 petits oursons. Oh, je suis moulu. Car nous te devons, je pense, la vie, Bagheera et moi. Peu importe. Où est le petit homme? Ici, dans une trappe. Je ne peux pas grimper. Attends, petit. Je vais venir t'aider. Je grimpe le long de toi. Bagheera! Balou! Es-tu blessé? Non, mais je ne suis pas combattu à moitié. Oh, ils vous ont cruellement traité, mes frères. Vous saignez. Ce n'est rien. Ce n'est rien si tu es sauf. Oh, mon orgueil entre toutes les petites grenouilles. Nous jugerons de ceci plus tard. Mowgli, voici Kaa, auquel nous devons l'issue de la bataille. Et toi, la vie. Ainsi, c'est là, cette graine d'homme. Sa peau est très douce, et il ne diffère pas beaucoup des bandarlogues. Et sois petit que je ne te prenne pas pour un singe par quelque crépuscule, un jour où je vienne de changer d'habit. Nous sommes du même sang, toi et moi? Chut. Je te dois la vie cette nuit. Ma proie sera ta proie si jamais tu as faim. Oh, Kaa. Et que peux tuer un si hardi chasseur? Je demande à le suivre la prochaine fois qu'il se met en campagne. Je ne tue rien. Je suis trop petit. Mais je rabats les chèvres. Quand tu te sentiras vide, viens à moi. Et tu verras si je dis vrai. J'ai quelque adresse grâce à mes mains. Et si jamais tu tombes dans un piège, je peux payer la dette que je te dois. Ainsi que ma dette envers Bagheera et Balou, ici présents. Bonne chasse à vous tous, ô mes maîtres. Bien dit. Cœur brave et langue courtoise te conduiront loin dans la jungle, petit. Mais maintenant, va-t'en vite avec tes amis. Va t'endormir, car la lune se couche, et il vaut mieux que tu ne vois pas ce qu'il va suivre. Partons. Partons vite, Mowgli. Allons-nous-en. Partons. La lune se couche. Y a-t-il encore assez de lumière pour voir? Nous voyons Kaa. Bien. Et maintenant, voici la danse. La danse de la fin de Kaa. Restez tranquille et regardez. Qu'est-ce qu'il a, Kaa, à se rouler dans la poussière? Tais-toi, Mowgli.
Il fait des ronds, des boucles. Il se dresse, il se tourne, il s'enroule et se déroule. C'est un drôle de jeu. Tais-toi, Mowgli. Bandarlog, pouvez-vous bouger main ou pied sans mon ordre? Parlez. Sans ton ordre, nous ne pouvons bouger pieds ni mains. Au cas. Bien. Approchez d'un pas plus près de moi. Plus près. Encore. Filons, Mowgli, filons. Cela devient trop dangereux. Mais ce n'est qu'un vieux serpent en train de faire des ronds dans la poussière. Partons, Mowgli. Et vite. Oh, jamais, jamais plus je ne ferai d'alliance avec Kaa. Quelle puissance de fascination. Il en sait plus que nous. Un peu plus, je vais me marcher dans sa gueule, moi aussi. Plus d'un en prendra la route avant que la lune ne se lève de nouveau. Il fera bonne chasse, à sa manière. Mais qu'est-ce que tout cela signifiait? Je n'ai rien vu de plus qu'un gros serpent python se rouler et se dérouler dans la poussière. Et son nez était tout abîmé. Mowgli, son nez était abîmé à cause de toi. Comme c'est à cause de toi que sont déchirées mes oreilles, mes flancs, mes pattes, ainsi que le mufle et les épaules de Balou. Ni Balou ni Bagheera ne seront en humeur de chasser avec plaisir pendant de longs jours. Ce n'est rien. Nous sommes rentrés en possession du petit Dom. C'est vrai, mais il nous coûte cher. Il nous a coûté du temps, des blessures, du poil. Je suis à moitié pelé tout le long du dos. Et enfin, de l'honneur. Car rappelle-toi, Mowgli, que moi, la panthère noire, j'ai dû appeler à l'aide Kaa. Tout ceci, petit homme, vient de tes jeux avec les bandarlogues. C'est vrai. Je suis un vilain petit homme. Et je me sens le cœur très gros. Que dit la loi, Balou? Chagrin n'est pas punition. Mais souviens-toi, Bagheera, il est tout petit. Je m'en souviendrai. Mais il a mal fait. Et les coups méritent maintenant des coups. Mowgli, as-tu quelque chose à dire? Rien. J'ai eu tort. Balou et toi, vous êtes blessés. Frappe-moi, Bagheera. C'est juste. Maintenant, saute sur mon dos, petit frère, et retournons à notre jungle. Vois-tu, Mowgli, une des beautés de la loi, c'est que la punition règle tous les comptes. C'en est fini après de toutes les tracasseries. En route, petit frère! Vous avez entendu Mowgli parmi les singes, chapitre second du livre de la jungle de Rudyard Kipling, dans l'adaptation de Muse d'Albret, qui était également Bagheera la panthère. Tristan Sévère était l'ours Balou, Jacques Illing le serpent Kaa, Ginette Dide, Hieronymus, Yves Pénaud, Geneviève Page, Gaëtan Jor constituaient le peuple singe. Claude Pieplu était Chil le vautour et Linette Lemercier tenait le rôle de Mowgli. Bruitage Robert Maufra et Michel Rouet. Réalisation Henri Soubéran.